siit kaminast hakkab siis mu Hawaii reis. Tallinna lennujaamas olen praegu. Esimese otsa sõidan Lufthansaga siis Amsterdami kuhu ja nööseks. Ja homme siis sõidan edasi Ameerikas. Esimese hotelliga, hotellis, Surpolis, mis on really funny. Ja ma ei saa aru, kuidas see... ise paned siis need uksed kinni või? Ja sõnaga... Siuke duširuum siis on, on ju. Ja vets on samasugune. Kuidagi imelik on saa sõnaga. Aga noh, ja voodi on siis nagu niimoodi seinas seina. Siuke mõnus tegelikult. Ja siin samas akna taga on airport. Welcome to Mobile. Võsnaga siin oli see, check-in oli kõik ise. Selle asjaga peaksin saama ma juhtida oma elamissin. Oh, it's iPhone. Noh, võsnaga, peaks saama. Aga ma parem lähen Amsterdami. Nii, see on mu esimese päeva hotell siis, kus on enam-vähem kõik automaatik. Siit läheb otse tunnel. Meil on mingi katusalune lennujaama. Sinna ma siis suundungi, et sõita rongiga linna. Amsterdami. Jõuan siis nagu Amsterdami kesklinna. Jõudsid. See rongi jaama Amsterdam Centraali kohutavad suuri. Rattalaev. Siin on muidugi rattatee. Arata võib, et siin kõik sõidavad rataste kullu moodi. Mul meeldib see rattaparv. Hiina maja on siin. See on siis Real Amsterdamine kanal. Mul on oma ka... Mõnel on oma padiga raas. Marihuana sokid. Jõuan linna. Tundub, et ma sisenen nagu Red Light Zone. Sex shop. I'm in Amsterdam. Isegi jõulukaunistused on see mingi tampooni kujuga minu arust. Ambisoo siin ees. Siis kui peab kuningaloss olema. See on äge. Soos on väike nagu järjekord. Majas on kõik.
see on shopping center. Tallinnas tehti T1, mis näeb sellega korraldus välja tõesti mõtetu maja. Ma ei saa aru, kas see on siis see kuningalus. See Budavilm on mul kuna. Pilt läks sassi. Budavilt siis on kirik oknadel. Maja. Seda Anne Franki maja ei vitsigi minna vaatama. Lähen tagasi. Jõudsin mingisse sellesse kohaliku steakhouse. Võrreldes Tallinnil on muidugi hinnad odavamad kui ka linn on tegelikult päris kallis. Aha. Raining in Amsterdam. This escape sellest majast tegevus. Nende hakkende peal peaksid siis tüdrukud enam tööritama ja need peaksid, need otsivad neid. Pole ei ole. Kahju. Sõnale on siis juhtsus.